Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Дина Кустова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш тата Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алексей Леонтьев. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Петрович. Ырӑ кун пултӑр. Эсир халӗ гуманитари институтӗнче вӑй хуратӑр, анчах та нумай ҫул хушши пичет ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах ҫакнашкал ыйту парассӑм килет. Сирӗн шутпа, паянхи журналистика еплерех аталанса пырать? Енчен те вулакансем хаҫат-журнала ҫырӑнаҫҫӗ пулсассӑн, калӑпӑр, ҫырӑнса илеҫҫӗ пулсассӑн, эппин, вӗсем кӑларӑмсем интереслӗ теме пулать, кӑсӑк, ҫапла вӗт-ха. Ку ыйтӑвӑн пӗр енӗ кӑна шел пулин те. Анчах та паянхи пичет кӑларӑмӗсене ура хуракан сӑлтавсем ҫав тери нумай. Питӗ-питӗ нумай. Вӗсене каласа тухас пулсассӑн ик алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. Но тӗп сӑлтавсем ура хураканнисенчен пӗри ӗнтӗ вӑл пирӗн паян вулакан питӗ суйласа вулать. Калӑпӑр, кирек мӗнле киоска пӑхсассӑн та унта ҫӗр-ҫӗр тӗрлӗ кӑларӑм. Вӗсен хушшинче, паллах ӗнтӗ, чӑваш кӑларӑмӗсем питӗ сайра. Ну, хула чӑвашӗ, калӑпӑр, вӑл чӑвашла вуласшӑнах мар, тахҫанах ҫавӑн пек пулнӑ вӑл, эпӗ ӑна лайӑх пӗлетӗп, совет саманинченех. Ялти вулакана илес пулсассӑн, ялти вулакана паян каллех альтернатива информаци ҫӑлкуҫӗсем каллех нумай. Калӑпӑр, ну, пӗр 30-40 ҫул калла телевидени, телевизор текен япала вӑл, калӑпӑр, пӗтӗм килте пулман, пур килте те ҫапла-и-ха. Халӗ вӑл пӗр килтех тепӗр каҫхи пӳлӗмре тенӗ пек телевизор пур. Кунсӑр пуҫне ҫамрӑк ӑру, ҫамрӑк кӑна мар, вӑтам ӑру та, эп пӗлетӗп-ха та хамӑра, хам тӑвансенчен те, паллакан пӗлӗшсенчен те, пурин те компьютер пур, интернетпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа информаци илмешкӗн халь информаци ҫӑлкуҫӗсем питӗ нумай пулнӑран, паллӑ ӗнтӗ, пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илесшӗнех мар. Ҫавӑнпа та мӗн каласшӑн, пирӗн хӑш-пӗр ҫынсем те пӗлменрен, те ӑнланманран, те пӗлес килменрен вот хаҫат интереслӗ мар, ҫавӑнпа вуламасть теме пултараҫҫӗ. Ҫапла-и-ха? Пӗрре мар ун пекки. Ун пек кӑна мар ҫавӑнта. Хаҫат интереслӗ пулсассӑн та информаци ҫӑлкуҫӗ татах пулсассӑн вӑл халӑх ҫын вӑл суйласа илет. Ҫавӑнпа та паян пичет кӑларни питӗ йывӑр. Каларӑм пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ почта. Ну, паллах ӗнтӗ, почта вӑл пичет кӑларӑмӗсен чи ҫывӑх ӗҫтешӗ темелле ӗнтӗ вӑл. Почтальонсемсӗр, калӑпӑр, чӑваш кӑларӑмӗсем епле те пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Калӑпӑр, Хыпара илес пулсассӑн унта Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, ытти хаҫатсене вӗсене почтӑсӑр пуҫне паян никам та валеҫеймест. Хулара та ҫав шутрах. Вот, паллах ӗнтӗ, хулара тиражӑн пӗр пайне альтернатива майӗпе автотранспортпа валеҫсе ҫӳреҫҫӗ редакцисем. Анчах та ку вӑл, калӑпӑр, ыйтӑва татса пани мар-ҫке-ха, а яла мӗнле ҫитмелле ялти вулакан патне? Ҫавӑнпа та почта ӗҫ-хӗлне тӗпрен улӑштармасӑр паян пичет кӑларӑмӗсем лаш сывласарах теме ниепле те май ҫук. Ну, виҫҫӗмӗш ыйту вӑл вулакансен йышӗ чакса пыни, пытармалла мар. Аслӑ ӑру вӑл ӗнтӗ вулакан ӑру темелле. Вулакан ӑру, вулакансен ӑрӑвӗ кайса пырать. Вӑтам ӑру вуласшӑнах мар терӗмӗр. Ун ҫамрӑксен ӑру кӑна ҫамрӑк ӑру пачах вуламасть. Вот ҫак питӗ инкек япала вӑл. Тата тепӗр япала пур, паянхи пичет кӑларӑмӗсен хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл вулакансем ытларах кӑмӑллаҫҫӗ эрнере пӗрре тухакан кӑларӑмсене. Калӑпӑр, эп халь пӗлетӗп паянхи кун ӗнтӗ Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Хыпар кӑларакан Ҫамрӑксен хаҫачӗ кӑҫал валли калӑпӑр тиражне 29% ӳстернӗ. Вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ феномен. Эп питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн Ҫамрӑксен хаҫачӗ эп хам уҫнӑ хӑй вӑхӑтӗнче 1996 ҫулта. Ҫавӑнпа та ман чун савӑнать куншӑн, хӗпӗртет. Эппин, халӑх вулама пӑрахман темелле пулин те, пӑрахасшӑн мар. Суйласа илет вӑл хӑй кӑмӑллакан кӑларӑма. Чӑваш хӗрарӑмӗ те калӑпӑр сыхласа хӑварнӑ хӑйӗн тиражне, вӑл та лайӑх. Хӑй вӑхӑтӗнче эсӗр чылай хаҫат-журнал уҫнӑ. Халӗ вӗсен малашлӑхӗ еплерех килсе тухӗ-ши? Чӑнах та эпир хӑй вӑхӑтӗнче Хыпар издать ҫуртӗнче питӗ нумай ҫамрӑк, питӗ нумай хаҫат-журнал уҫнӑ. Эп пӗрре шутланӑччӗ вӗсене, халь алӑ пӳрнисемпе шутласа тухма пулатчӗ пулмасть-ши? Ну вот сыхланса юлнӑ кӑларӑмсем пирӗн эп каланисем Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Сывлӑх, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх, Кил, Лик журнал тухса тӑрать. Ӑслӑлӑх патне таврӑнар-ха. Нумай пулмасть эсир кӑларнӑ Чӑваш мифологийӗ ятлӑ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Мӗн ҫинчен-ха вӑл? Камсем тӑрӑшнӑ ӑна кӑларнӑ ҫӗрте? Ну, ку ыйтӑва ҫавнарах хуравласшӑн эпӗ. Вот чувашская мифология ятлӑ пирӗн вырӑсла вӑл. Вӑл эпӗ редакцилесе кӑларнӑ кӗнекере. 40 якӑн авторӑн статйисем. 2014-мӗш мар, 2015-мӗш ҫулхи кӗркунне пирӗн гуманитари институтӗнче наука конференци иртрӗ чӑваш мифологийӗн ыйтӑвӗпе. Ун ӗҫне республикӑри пирӗн этнологсем, этнографсем, историксем, филологсем, фольклористсем, кунсӑр пуҫне республика тулашӗнчен килнӗ тӗпчевҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Шӑпах ӗнтӗ вӗсем тухса каланӑ докладсене тата вӗсен сӑмахӗсене эпир статьялатса ҫак кӗнекене кӗртрӗмӗр. Питӗ анлӑ кӗнеке пулса тухрӗ, питӗ хитре мана, хама питӗ кӑмӑла каять. Эп хам редакциленипе мар, мӗншӗн тесессӗн редактор ӗҫӗ вӑл вӗт-ха ытти авторсен ӗҫне редакцилени вӑл лайӑхлатни. Эп халь ҫавӑн пек калама пултаратӑп пӗтӗмлетсе. Питӗ анлӑ пулса тухрӗ. Халиччен пулман япала. Мифологи ыйтӑвӗпе калатӑп ӗнтӗ эп. Паллах, пирӗн гуманитари институчӗ кунашкал кӑна мар конференци ирттернӗ. Сумлӑран та сумлӑ нумай-нумай ӗҫсем пичетлесе кӑларнӑ. Ку ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр, манӑн хамӑн ӑслӑлӑх ҫыннин биографийӗнче пӗрремӗш ӗҫ вӑл, эп редакцилесе кӑларнӑ ӗҫ. Эпӗ ӑна уншӑн та хаклатӑп. Иккӗмӗшӗ, пирӗн чӑваш ӑслӑлӑхӗнче вӑл пӗлтерӗшлӗ тепӗр утӑм пулнишӗн те пахалатӑп. Мӗншӗн тепӗр пысӑк ӗҫ тесе калатӑп, тепӗр пысӑк утӑм. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш мифологине тӗпчесе пирӗн пала ҫырман мар, анчах та тӗплӗн тӗпчесе ҫырнӑ ӗҫсем чӑнах та халиччен сайра пулнӑ. Вот шӑпах ӗнтӗ 14-мӗш ҫултан пуҫласа пирӗн институт ҫак ӗҫе ҫанӑ тавӑрса, эпир унта пиллӗкӗн пулмалла ӗҫлетпӗр, хушаматсем каласа тухас. Георгий Борисович Матвеев, Виталий Петрович Иванов, ӑна малтан каламаллаччӗ пуль-ха ӗнтӗ пирӗн профессора. Вот, ну, хама калап ӗнтӗ Алексей Петрович Леонтьев. Унтан Вячеслав Александрович Ендеров, унтан Дмитрий Владимирович Егоров, Анна Александрова, Анатолий Александров улттӑ пулса тухать. Вот. Ултӑ автор эпир паянхи кун ну, паянхи кун эпир ҫырса пӗтернӗ темелле пулин те тӗп ӗҫе шӑпах ӗнтӗ калӑпӑр конференци пулнӑ хыҫҫӑн ҫав вӑхӑтра ӗҫленӗпӗр. Пирӗн чувашская мифология ятпа каллех вырӑсла пулать ӗнтӗ вӑл ӗҫе. Питӗ хитре пысӑк справочник тухмалла, кӗнеке тухмалла. Вот, вӑл самай хулӑм пулмалла вӑл. Унта сахалтан та 200-250-ран кая мар статья кӗртмелле. Эпир палӑртнӑ каланӑ авторсем ӗнтӗ. Алексей Петрович, нумай пулмасть эсир 60 ҫул тултартӑр. Ҫак ятпа сире саламлатпӑр. Анчах та эсир алӑсса лармастӑр. Малашлӑхи плансем пирки каласа кӑтартӑр-ха. Ну, 60 ҫул ӗнтӗ вӑл те чикӗ вӑл темскер ӗнтӗ вӑл ман шутпа вӑл ахаль ҫуралнӑ кун кӑна эп ҫавӑн пек шутлатӑп хам юбилейсене чувствовать пултараймастӑп. Вот ман шутпа темле вӑл ҫулсем иртсе пынӑҫемӗн юбилей вӑл тахҫан пуласлӑхра килмелли пулӑмӑн уявӗ виҫе, вӑл ҫапла виҫе. Ана мӗн уявламалли пур? Пурнӑҫ вӑл пурнӑҫ, пурӑнмалла паян пирӗн. Ӗҫлемелле, юратмалла, хисеплемелле пӗр-пӗрне. Вот ҫавӑнпа та малашнехи тӗллевсем ман пӗртен-пӗрре наука, ӑслӑлӑх. Ӗҫсем, чӑнах калап, питӗ нумай палӑртса хунисем. Паллах, ӗнтӗ гуманитари ӑслӑлӑх институтӗнче мифологи терӗмӗр ӗнтӗ, унтан иккӗмӗшӗ. Пирӗн питӗ интереслӗ проект пур, чӑваш халӑх пултарулӑхӗ. Йӑнӑшмасть пулсассӑн вун ытла кӗнеке тухнӑ фольклорпа. Ӳлӗм пирӗн кӗнекесем тухмалла вӗсем чӑвашла-вырӑсла. Калӑпӑр, пирӗн тухмалли кӗнеке вӑл чӑвашсен салтак рекрут юррисем. Ик кӗнекепе пулмалла вӑл чӑвашла-вырӑсла. Чӑвашларан вырӑсла куҫараканӗ эпӗ, калӑпӑр. Ӑна куҫарса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ кӑҫал пирӗн ҫав кӗнекене тепӗр хутчен чутласа, якатса тухмалла та. Хӑҫан кӑлараҫҫӗ ӑна пиртен килекен япала мар вӑл, мана килекен япала мар ӗнтӗ. Вот ҫавнашкал ӗҫсем пирӗн ӳлӗм питӗ нумай тумалла ӗҫлемелле. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.